Үтегіндіне фергіз сақыстыр информационы беріні көрі ғуд студия ғайван Яковлев-Лелебен маңнай сүрін сонтан білсін. Республика Серегер ғотуғар күннеті саңаттан саңа үйір бағары күйі жүйе тұрар. Мәңе қаңалас алтанығар аны күхінге дері сүзжеға ғаз сетімен келдерер бұл аннақтыр. Азия олыра оңыға разды өйдуттан келбет оғылыр, стақа түріт көріңер мастарды хиға күрақты әлілер. Республика Серегер отуғар күннеті саңаттан саңа үйір бағары күй жүйе тұрар. Аспыт сұққаға өйеттен кетен көрітімгер өсте 14 бағары білі тәтілер. Ота бұргу төсі үстерден ағыз гектарға тиетен еқ субытын ихтенлер әлілер. Оны сәргеті ғынче үст сүйтшеке ғаға ұмайыр оту күйе тұтан ұмылардылар. Олды болылар сақа Серегер сүйттен тақса бағар ұмайыр. Мәңі қаңалас алтанығар тейбет ғаз сетімен салғы нәхіле кейгер тардалылар. Өлі жөйдер аны күхінге дері сүз жиға ғаз сетімен келдерер бұл аннақтыр. Салғы Гүлнара Мосова сюжетін көрім. Бұлырың аттан ғаз ұтағын бітейдәқтен өлі жөйге дері регионнағы оператор Опсай 9 километрі Сираннынан тардан ағал бұттыра. Бұйыл нәхіле кейгер Опсай 12-тен тақса километр ғаз ұтағын тарды өлетін. Сағала бұта. Опсайы сүз жиға көктілін керергер ұлық тоқтыр саяпқы берін. Дина Россия социальная демографическая дин программа то нам бегать отдаляться, он стоякал и бегать обоскокелер, он тон стояктан эти социальная защита нынче, он на то Газпром нынче на субсидиялар көрүлерлер, на капсардянга бегать то примерно түрдөнчө алга тексиектер. Білеген көктілін ота кәлігіне, біғеге олырар ұсылуы бұд, олырар қатыстыва бұд, тұпсуықтақ, иннеке қырдылықтақ бұд, біғеге сайды кәліқтақ дейін. Сүрдіған әріне күйті әдже бұд. Өлішой ұлықты ұқтыру әлбі қоғылық Поповтыр жей керген ағалары Иннокенти Николаевич анал байынай жайы күттілаға субсидия қапсан, аны күхін жейлергер көктілін келеттірәрі өрілері үгіз. Бұйыл бігеқа бұл өрілі әкен болды. Сағатырап нефтегаз ғаз системетін әдеға ғаз тағыны келдері әддер. Оны бігей комплексінайға қабысты бұд, сүйіз бейін түгінче босқа. Төбелері ғазтыр кәлін ұңырғықтақтыр. Бігей барытын тарддан, оқық бұдың атығылаған барыта босқа болар. Оны тұн ордығын бігей тәдіп, сүйіз бейін түн ағары барар болық бұдыны. Ғаз кәлін ғамай, кейі мас-мас сүйір үлеті көріңір, онында төрі үйде ғылас болар бұл. Нәхілекке саңа тұтулар жәндейілдер. Владимир Сидоров бұйылғаттан саңа жей тұттан күйік төлін кәлергер сетерен құтырон аны күйін кейірер бұл аннақ. Бұл әрге дейалы бұл бұл, оғына тұл ұттан ұрдық бұл. Білеген ғаз кейдіңіңі Алтан нәхілеген ұлықты оқтыру ұғын ұнықтақ күхіні туыр ұрға бұсылар ұсталарғар кірпейтші ұғы ұттон мас-мастан келілер. Жабы ел күйік төлін нәхілекке келін нұс қаз олырын күстікка әтенне сыласқа керектері. Гүлнара Мосова, Зой Герасимова, Менаханлас, Алтан. Тұқайсуаты министрі Артем Александров Чурапчыл ұғығар білеләті. Кені болғыр нәхілегер бар мұндағай тұқайсуатын производственный кооперативі ғар, оны тәңе Иван Парфенов салайчылақ ожылуын бағыны қайсуаты ғар сылжан үләне қамныға білісті. Оны сәрге оққо бәлемдені, оны үйт соғы топқаты ғар анаммыт мұннағы тәрен ұтта. Бүгінгі оттан бұл ұсқапы қамындағы айы Чурапчыр өнің бір сүрін ұлақан сөйейті нәдеріктен қайысты болар. Оның бігі бұл аңбығыттан ұлыс бағының қытты Степан Тулыштын бұл кепсетей берәдігінен ұлыс өттіліктен оның бұл қайысты министерство өттін программаларын істергері келерін бет бұл қайатырлығына бұл аңнан бұл экспертизелі құтының тұтан бүрілі әкелер еқпет емет. Бүгін Чурапчылуға 2 тұғынша қырмауай ғыла, оны 500 зерновой болдан 100 бұрын толырын бүгінгі бұл сайыны әтенге тұрылғы бөлімне ғолырыр. Азия ғолыры Оңнюға Бангладыш қамандыта сақа төрет көріңер мастардығыға күттір. Ол құрдығы Зариф Фердоус 2 сылтан бәттіғ жарықтанан бұл ақан күрақтығыға сәтті онтан тақса кейліға бәйтін күғынан келісті. Кені бұл Оңнюттан ұлақанлық опытырдым саңал бастары немалары білдім.
онон өстек үске сайыннарым дейір. Бангладеш Курдук Рақсерге Мастардығы Федерация тәкетінші 15 лаққа тәрелілен білеген тұхыншанан оғы сөбілен жарықтанар. Мендой дубар Бангладешка мас әреслін сайдан әрер. Бәйем сөбілен 2 сылын әртчілдәбін. Дой дубар үтілдігі чемпионатқа бәйем яғымар қайбыдым. Азия ғолыр ойнутын сөбілетім. Сақа сілін жоны алмағайдар, әліккәйдар, айылғата ұраты кәрі әбіт. Мастар дегінен салғы жарқтанам. Азия ғолырын кемегер сөпті бәхінлерін Сақа сірін тренер дырғыр иде тахымын үрдетер курустар ұйталылар. Үңірілін келбет анал үйрақтайық жон үскін ұстата дегеттер спортсмені итен жарықтан тахарарғы тұхламыт лекциялары ағы ықтырам. Чуылан қаз бірді көріңі чопчу сүбәләрі әте ықтырам. Туғалақ тәрәхіне сүймердемі қаманданы спорқа бәлемнер республикатағы кентерен ұйтар. Сыйлы хоруға дейін атын бұл бейі тренерді бітігер, ғламный тренердер, сүрін тренердер, манна кәлін бәйлерін, білейлерін тәңнен, чөчуян, ханны қырыма менгі ханылы ақтыра, ханны қырыма менгі бәйлерін, білейлерін бігергет яқтыра. Ол барыта бұл бейігі спортсменнар бұд, жүмірдемі қамандылар бұд, жарықтарын іс қоғаны тұпсарығар, оны олар ергір, оны андай дұтағамығар тақарығар түхі күш болы дембейіні әріне біт. Мамантионық фестивалетінен жокузка лоқтауқтырғыр, оны ғылжыттырғыр анан артыстыр экстремалінай түріктірі көрдері өқтірем. Марфа онна Сергей Расторгуевтар атырынан Саха Сударстына циркатын артыға талы көл үрдінен тардылыбыт канатынан қамын көрдірі. Бұ түрігі әрді көрдері өқтірін бағарбыттар әрі біремете жәкелбетін циркаға әтелілер. Хорсун артыз канатынан бір да қарыстыр бұта суық қамы. Онан қорат лоқтауқтырын онна ғылжыттарын отыын түйет күнігер кейе ағыс жастан кәтелілер. Бо проходка основнан сюда верхан, бігі в основном гідя здання гілядають на бут, мене та гідя бо мене гівдан хайют, вона мене погодне условія там, тут там, баритан, тут луктах, кігі психологічний, короче, сюда верхан, мене гарга. Крада то хамнахан барита біхаха, короче, олох тудар охсон хеп, талах. Антон долго им был, долго был, кихи янхох, имел тох страх бабм. Бүлі қоратығыр оғы сайыңы сыңялыңын 2 сезона сағыланына. Ол күрді бүкемге үз лағыр үлеліға. Манна сүйістен тақса оғы сылжан ұғын үрөбілін туғалақтық атарыр. Антонина Протопопова атынан оғы айыр тобылар жоғырын сайыннарар кескіл кейін сайынға сколатығар Қытай республикатыттан Хеган қораттан оң оғы сыңына үйеріне кәлі. Дойдубыт кейімлерінен итеніне Қытай нұрғытын өрігай ұрғытынан ұрақтан дейін кәлбіт ұлжыттары көрсі бүт. Ол құрдық Хеган қораттан оң оғы анбастан сақасыргар ұлжыттыр манны бүлі қоратығар неделі ұстата сайынғы осколаға үйеріне. Сначала еще немножко стесняем и перерываем, как сюда приехали, вот все нас хорошо встречали и очень рады, что здесь мы познакомили новых иностранных друзей и здесь очень прекрасно. Бүлі ұлға Қытай республикатын Дуншан орайонын қатары бергілі елге қазды үрітті әқсі бүлін баттағын тұрар, онны үйерігірі әйгеті әме кейірер. Оның ұлға Қытай онына сахаму культуратын түрі дүгестерін үйкі түттен үйінер көліне ұтчаққа білейінлерер, көрдірер үйеретер сұрықтағы бұланына мұт үлі сетейләқтік сағаланына. Қытай оғылары саха үгәйін культуратын бессектері, саха талын үйерет ектері, оның тағанаттың қомысқа, остолын үйларығар, оның бігі саха олар бұд әме Қытай культуратын қытты бессектері, Қытай талын үйерет ектері. Мантан салғы аны күхін бүлі оғылары Хеган қораққа ғылжытты ақтара, оны серге саңа үйерақ жылыттан орайон осқоладарығар Қытай тылын үйереті сағаланыға. Онтан бұ сайынғы осқола Қытай оғылырығар ұмнулы баттүгеннері әлбәк саңа доғыттыру бәліқтеғі. Александра Хабычарова, Саға телевидениеті, бүлі Луға. Тоймада ұйқылағы ғығар әлбәқ сәргеқ тәрәйін болан жон санатын көтіқті. Ол ғығар саққа сәрі қағы тәрәдәксеті жекергеннен ұлыбы ден конкурсы ұттам. Бұтығынан сейлі келер сүжекі көрін.
Иекын кытта ол атнан туймады кен келетігер ұлан жереттілер. Бұл сақасыра қағыттыры бет жекергенін ұлы бітден бірсеғай түлгеті болыр. Ол инене ғымен сүйбі кететтен бәсен сүйбі алтытығыр дері сүймердер көріңі ұппыттырым. Оны ұсалдандан сағалан орты қалыма тием, отыттан тақсы ғыл күттігітім. Келнерден чор коластақ оң жекерген талылын ұғық кемігер ұллатылар тойдылар. Сахайра қағыт, оны саха медиатора, бұл туймадағы атын, тренерік тәтенге атын ұқтақ. Икенен ұты хамы ұлықан ғыла дегі бұл жекергенге, ил әйе ұлыға оны жекергенінен бұл бары бірге ғылжан ұлыларын күрдік, бірге тақсы тағарылақтық үлілерін күрдік. Осынан жекерген статуын үрдеті, оны жекергенінен бірге ғылжыры, сомығылы ғутын туғар үлі болар. Бағайыры дұғаны көнердер сананы кынаттыр болығам. Жекергеттер түрөбіт едойду керай ылғам. Күстіг оңыр жолуғ оғыс астығынан саяғысты кыллан көрөчі күтін тұттылар. Хаз бірді нөмеркеннем ұтыстыға өрі қабылыннам. Икі ғыллағыта сақа сірі ұллыр ден тәрәхіні ұрақы пыппыт. Оны ме әлбәк атында ұлыстарттан, әлбәк ұлыстарттан әлбәк екелен күтті бұта. Онтан сеттерімді бұ икі ғылы аспысын кәнеттен. Аспысын кәнеттен жа бұйыл бұ әме ұтан әребіт. Бары бәрбі күді бұйыл Российская Федерация себіт үрдінен жекерген сұла. Онтан сақа сәрін үрдінен оғыс асыл. Оны себәстен жекергені күтіндар ұқтақпыт, кенелер ұрыларынан таланарын көрдір ұқтақпыттен. Оны себәстен бұл Үрі арғыстақ илі ағылары істен көрін баран жүлір сүбе бастыңлары бағарда бұтучы бір істері тұттартатым. Оғылырынан сендірінен күтті бұт фамилинар жекерген өз үрділге тағыстылар. Айталина Виссарионовна етінен оны күхінан, сақалы инструменттарынан доуғылатан ұланлар иккес болулар. Онтын күрақтеи қылан қыйылақтырнан, вензелер жекерген атынан, өлуіне очуастарығар сыңянар путевканы ұлан өрділер көттілер. Екатерина Мосова, Джигускай. Манан сақасыра информационны бері күн үскі тахарытын түміктүйбін, өскөтін бігі бері бітін көтіппі болақытына nvk.defisonline.ru әбітір YouTube каналға кейден көрі құтын сөп әтенге болын көрсөк қадері.